Nqe nram ob kuv yuav hais rau npawg Mas Nthwv Quav Yeeb hais tias cov qub nom qub tswv ntawd ua hauj lwm yav ntuj qub qab, kuv tsis zoo li qhov koj hais ntawd. Yeej xyuas qhov meej pem, qhov twg yog qhov twg, qhov twg kuj tsis yog qhov twg. Lawv ua nom ua tswv txog txij los tau ib tug kaus los ne, lawv yeej ua hauj lwm zoo luag thiaj tau. Kaus Nees Suav Yaj yog ib tug neeg nrov nyob teb chaws Nplog tsiaj nrov, ib tug neeg muaj peev xwm, nws paub vam pheem ua tsov rog. Nyab Laj Thais tua nws ntau zaus tua tsis laib, vim nws ntse. Tsuas yog nws cov ib co tub rog tub nkeeg tsis saib xyuas, Nyab Laj thiaj tuaj mos tua tau nws cov tub rog tus puav. Lub sij hawm Kaus Nees Suav Yaj ntawd, kuv tij laug tus yawm txiv ua hauj lwm rau, ua tub rog rau Kaus Nees Suav Yaj, nws piav qhov tseeb hais tias lub sij hawm ntawd Nyab Laj tuaj tua lawv, Nyab Laj tuaj xuas leej twg no ris tsho ces Nyab Laj rau ciav nkaug ces tuag. Zoo qhov hmo ntawd tus yawm txiv no nws liab qab hnav lub ris kas xoom, Nyab Laj xuas tau nws, nws liab qab ces Nyab Laj thiaj tsis tua. Yog li koj zoo li Nom Pov Tsoob niam xwb, kuv xav tias yog koj yog ib tug me nyuam kaus npaj ntaes li koj hais, koj kuj tawm tuaj qhia tias koj txiv yog leej twg no kom peb paub. Koj twb tsis kam qhia koj txiv lub npe ne, koj xyov puas yog me nyuam kaus npaj ntaes. Kuv xav tias koj yog me nyuam quav yeeb, koj txiv quav yeeb ib yam Nom Pov txiv Ntxoov Yig quav yeeb kiag tawv ntawd. Koj zoo li ntawd xwb ne, es koj thiaj nrhiav tshuav tshawb fawb rau cov qub nom qub tswv cov nrov nrov no coj thuam ne. Koj tsis yog thuam ib tug xwb, koj thuam Kaus Nees Suav Yaj, koj thuam Yaj Soob Lwj, koj thuam Nais Phoo Vaj Pov, koj thuam ob peb tug kuv tseem tshawb fawb coj los piav me ntsis me ntsis. Tab sis kuv kuj tsis yog ib tug neeg lim liam es yuav hais tag nrho koj daim kas xes, kuv tsuas nrhiav qhov kiag lub ntsiab lus koj hais tsis meej pem ntawd coj los piav rau koj mloog xwb. Yuav ib tug neeg nyob, nom tswv yuav ua li cas luag liab, lub sij hawm ntawd yog luag qhov position lawm. Lub sij hawm ntawd yog koj yog, lub sij hawm ntawd koj yeej ua tib yam, mas koj tsis zoo mus thuam lawv tej laus ntawd, luag tsis tau tso cai koj na. Meskas koj twb kawm ntawv li koj hais, ua ntej koj yuav mus kom luag muab luag cov paj vav ntawd rau koj hais, koj tau muaj ib daim consent form mus rau luag cov ntawd luag xeem tib si tso cai koj thiaj hais tau. Koj lam mus hais cov dab neeg no twb tsis muaj kuab twb tsis muaj tseeb li koj hais, zoo koj make it up, tus twg koj ntxub ces koj hais xwb ne. Ib yam li koj rhuav Kaus Nees Suav Yaj qhov uas koj hais tias lawv tua tus dab laug Hmoob Vwj ntawd tua tus tub hluas Hmoob Yaj thiab tus ntxhais Hmoob Vaj ntawd, es ces yuav ntes tus Hmoob Vwj ntawd ne. Koj lub sij hawm koj 50 koj twb tsis paub tsi ne. Tej zaum nws muaj nws yam teeb meem, lawv thiaj yuav ntes. Qhov Nais Phoo los koj muab pov quav kiag tias Nais Phoo yog ib tug Nais Phoo, Nais Phoo twb tsis txawj kev cov teeb meem no ne. Yuav cas es lub sij hawm ntawd koj yuav ua kub ua ntxhov luag tej tuav phom yus tuav phom riam phom, hais ntau ces lawv tsis nrog koj tham xwb, lawv phom koj hlwb dhia tas xwb. Es yuav tsum sib yoog, lawv cov nom cov tswv na lawv yeej hais yog lawm. Zoo hais lus li ib yam li piav txog li Kaus Nees Tooj Kuam thiab Txawj Toog nkawd sib tua na, sib cav sib ceg npav riam phom tsis muaj twg kam hais ne ces nkawd thiaj sib tua. Es yuav tsum sib yoog thiaj li tsis sib ntaus sib tua. Mas kuv ntsia koj tus nas ntxhw ko mas koj tsis meej pem, koj yeej ntxub ntxaug, koj lub laj lim pab pawg tswv yim ces Nom Pov Tsoob niam tsis lawm twg los tus twg nrov ces koj mus rhuav, tus twg nrov koj mus rhuav. Koj twb tsis tau tso kev tso cai li ne. Es ua koj pheej ib tug neeg zoo mas nas ntxhw, koj twb piav ib qho tias yawg hlob Vaj Pov no tuaj txhawb tuaj hlub koj thaum lub sij hawm koj kawm ntawv tiav. Ua cas koj niaj hnub ua tshais ua hmo rhuav Nais Phoo cov tub mas? Yog li koj ces koj tsis yog neeg zoo lawm. Tsis tas ntawd koj mas ua cov clip mas thuam Siv Yis ntuj neeb xaiv kaub pem Alaska ib vij no mas koj ua xyov puas tsawg clip ces li na. Ces luag cov meej pem ntsia ces zoo li koj xiam hlwb, koj tseem xiam hlwb tshaj uas Siv Yis ntuj neeb na. Mas yus neeg txawj neeg ntse, yus tsis yog ua kom muaj teeb meem ntxiv, yus kho teeb meem tsis rhuav ua kom muaj teeb meem ho nas ntxhw, yog yus neeg ntse qhov koj hais. Kev kawm ntawv nyob teb chaws no, tus nyiam kawm tsis kawm los koj yeej hais tsis tau na. Luag yeej khwv tau luag noj luag haus, lawv tsis tuaj thov koj vaj koj tsev, tsis tuaj thov koj mov koj roj koj ntsev na. Luag choose the way no na, tus neeg nws choose tias tsis kawm ntawv ces tsis kawm ntawv xwb na. Tus neeg nws choose tias nws mus ua hoob lawm ces ua hoob lawm xwb na, es koj yuav expect kom yuav tsum kawm ntawv siab siab thiaj yog phim tub nom no. No, koj yuam kev loj, yog koj tseem xav li koj mas koj tsis yog neeg txawj neeg ntse. Tej neeg uas xav thuam neeg ces thuam xwb, mas peb ua tib neeg nyob, yus txhob xyaum thuam neeg ntawd. Luag kawm los ho kawm, luag tsis kawm los nyob ntawm luag. Yus cov me tub me nyuam kiag los yus twb hais tsis tau ib yam. Koj hais ntau lawv loj sib luag lawm, yog hais ntau ces lawv xav muab koj ntaus xwb. Tsis hais leej twg pab leej twg pawg leej twg cov me tub me nyuam zoo tib yam nkaus. Mas koj tsis muaj cai yuav mus hais tias yog hlob Vaj Pov no ib tug nais phum cas hais tsis tau cov me nyuam kawm ntawv kawm ntawv, kawm tas kha. Qhov ntawd lawv txiav txim siab rau tus kheej na. Tus neeg kawm thiab tsis kawm no, nws yog ib qho ntawm nws qhov kev xav nws tias nws ntshaw nws ua xwb na. Tus neeg tsis kawm los nws yeej ntse txaus nkaus nws lawm. Tus neeg kawm los nws tsuas kawm qhov nws nrhiav laj kam xwb. Mas yus tsis txhob muab tej ntawd los hais rau saum no. Nyob teb chaws Amelikas no tsis zoo teb chaws Nplog tias koj kawm ntawv ces koj thiaj li txawj ntse, koj thiaj li khwv tau noj tau haus no, tsis yog na. Lub teb chaws no kawm ntawv tsis kawm los nyob ntawm tus neeg muaj peev xwm, nws ua tau ces nws tau nyiaj ntau xwb na. Xws li ib yam li Bill Gates na, Bill Gates no ib tug neeg drop out high school na, txhua txhua tus kawm ntawv qib siab los ua nws qhev xwb ne, zoo li ntawd xwb. Koj yuav kawm tas master, doctor, tsuas yog koj paub siv txoj koj daim degree, yog koj tsis paub ces koj daim degree no tseem ua nuj nqis rau koj them xwb es koj mus thuam lawv tsi. Kev kawm no yog yus kawm keep yus qhov reputation rau lub tsev kawm ntawv xwb, tsis tau tias koj kawm tas ces koj ntse tshaj lwm tus, koj zoo tshaj lwm tus no, koj xav tau li cov neeg uas nyob yav ntuj qub qab na. Mas xav kawm dai me nyuam no xwb, yog koj uas tsis xav kom kuv tuaj rhuav koj na, qhia koj lub npe tiag tiag, koj txiv lub npe tiag tiag, thiab tham dab tsi txhob dag dag ces peb tsis tuaj los ua koom koj. Kuv paub koj lub npe hu cas na, koj lub npe ces ua Loos Yaj xwb na, koj tsis yog Nas Ntxwg, Nas Ntxwg no lub npe cuav xwb na. Kuv twb paub koj yog leej twg na, koj daim duab kuv twb pom lawm thiab na, tab sis kuv tsis xav rhuav koj li, koj rhuav lwm tus. Yog koj ua ntau tshaj na, peb mam muab coj qhia koj yeej tau ib yam. Yuav tsum rau qhov meej pem, yuav ua dab tsi mas hais, txhob rau lam hais na. Phooj ywg, koj yuav los qhuab ntuas qhov kev ncaj ncees, txhob lam rau lam hais lus rau saum no. Yus hais tias yus yog me nyuam kas mos nras tab sis yus tsis kam qhia yus niam yus txiv lub npe. Yus tias yus kawm tas qib siab tab sis yus tseem tuaj ua ib tug me nyuam yaus nrog cov neeg xiam hlwb sib do tas zog no, yus puas yog neeg txawj neeg ntse, yus puas yog neeg me nyuam kas mos nras mas? Yus pheej mus tawm tsam luag cov nom cov tswv uas nrov nrov yav ntuj qub qab ne. Yaj Soob Leej no yog ib tug neeg uas create cov ntaub ntawv koj thuam nws, koj ua nws thaub qhia neeg mus haus yeeb haus tshuaj xwb ne. Luag yuav cas luag leej na, yus tsis nyiam ces nyob twj ywm xwb na, tsis tas koj yuav mus rumor all over kom neeg ua kom nws lub suab npe tuag na. Tus nyiam kuj nyiam, tus tsis nyiam kuj kav liam as, koj pheej yuav mus hais luaj. Kuv tsis cem koj, kuv tsuas qhia koj xwb. Es mam sib ntsib dua na phooj ywg, ces ntsib koj dua, bye.